Halo semuanya, Assalamualaikum. Sekarang kita akan membuat video tentang cara membuat foam slime atau kayak jilet gitu ya. Tapi ini bukan jilet yang palsu. Yuk kita buat yuk sekarang. Let's get started. Pertama, alat yang dibutuhkan adalah ini, namanya apa ya, lupa ini aku. Ini. Terus sabun batang juga bisa, atau sabun cair, atau yang lainnya seperti ini. Ini juga bisa, nggak apa-apa. Dan juga air terserahnya, mentah atau yang matang. Let's get started. Kita akan membuatnya. Yang pertama kita ambil ininya dulu. Yang pertama kita ambil ini. Ini kita ambil udah, terus ambil sabunnya, kita osok-osok gini. Kalau bisa ini pakai sabun cair ya guys, gak apa-apa. Terus kita kasih air sedikit aja, secukupnya. Kita gini remas-remas atau menjadikan foamnya. Tuh kan, jadikan teman-teman, ini foamnya bisa untuk memperbesar slime untuk mandi atau untuk fluffy ya, slime-nya agar fluffy tuh, ini bisa. Tapi aku kan nggak punya slime. Besok coba kita akan membuat video tentang slime. Ini ya guys. Tuh kan jadi banyak kalau kita ini kan. Tuh bagus kan, teksturnya lumayan lembut, tapi nggak terlalu persis ya sama jilet foam. Kalau jilet foam itu lembut banget, kalau ini kan agak kasar dikit. Tapi ini rasanya nggak kasar loh guys, cuman busanya yang besar-besar tuh ya, mungkin ada kayak busa gitu. Segitu dulu ya video dari aku. Don't forget to like, subscribe, and comment di video ini. Maaf kalau videonya jelek ya. Dadah.